Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan salam kita memohon semoga selalu saja Allah Ta'ala curahkan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan segenap para al dan keluarganya Rasulullah. Yang kami hormati Habib Tahir Abdullah Jamalullail, yang kami hormati pengurus cabang TIN Pondok Labu, Bapak Iskandar Zamzami. Selanjutnya, yang kami hormati penasehat masyarakat Aceh yang ada di Pondok Labu, Teungku Haji Soe? Syarkawi. Salah. Salah. Karnawi. Ureueng syik geutanyoe Teungku Haji Karnawi, Teungku Haji Razali Hasman, dan segenap pengurus TIN cabang Pasar Minggu dan segenap para pengurus TIN yang ada di Depok dan semua para tamu undangan yang telah berhadir di tempat yang sangat sederhana ini. Dan yang kami muliakan, bandum hadirin kaum muslimin, ayah dan bunda, para abang-abang, para sesepuh, segenap masyarakat yang telah berhadir bak uroe nyang mulia nyoe, dari mana pun berada, yang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu. Dan terima kasih yang tak terhingga kepada segenap para panitia penyelenggara maulidan dan penyelenggara acara santunan para yatim piatu yang barusan geutanyoe laksanakan, dan kepada seluruh pengurus BMU dan serta yang mau ikhlas membantu, baik ketua dan segenap para anggotanya, istimewa kepada semua para yatim piatu, keluarganya yatim piatu, para fakir miskin yang telah berhadir nibak uroe yang sangat-sangat mulia. Nyoe peue bahasa, bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Ha, jadi bèk dawa treuk. Ha, sabab meunyoe neuyue peugah haba bahasa Indonesia, hai adak kurang kaban, lôn jideh. Ha. Ya, tu meunan. Kita woe gampông, hai tueng tadi lé awak nyoe. Ha, peugah lé awak nyoe, baru 3 minggu trok u Jakarta, ka tadi lé. Ha, peugah haba bahasa Indonesia. Ha, jadi pun kita trok gampông, pi na sok terbalik. Ha, dikira ka jeuet keu awak nyan. Ha, cuman, meunyoe pakat peugah haba bahasa Indonesia, kaji ada-ada hanjeuet. Hai maklum lah. Ha, kamoe ureueng gampông, teuma lôn usaha bèk hi that kampungan. Ha, meunan kira-kira. Cuman meunyoe permintaan ureueng droe nyan, tapeugah haba bahasa Aceh. Kaji coba untuk berbicara dalam beberapa menit ke depan. Karena nyoe ureueng droe ka trép that hék. Ka dari baroe mungkin beuklam hingga dengan saat nyoe. Dan tanyoe nyoe jiôh-jiôh bandum. Ha, na nyang dari Cikupa dan na nyang dari tempat-tempat yang lain. Untuk tawoe nyang hana macet, kadang-kadang dua-dua lhèe jeuem sapo baru trok bak teumpat droe. Meunan siilôn, siat treuk lôn teubiet dari sinoe nyang teukeudi izin dari Allah akan lôn woe keudeh u Cibinong, karena teumalam acara di Cibinong. Andai kata hana meurumpok lé, hana meurumpok uroe nyoe, maka lôn lakée meu'ah beurayeuk-rayeuk that meu'ah, izin beurayeuk-rayeuk that izin. Mungkin lheueh tameureumpok uroe nyoe siat untuk silaturahmi beberapa saat. Tak lama setelah ini, lôn lakée idin lôn woe gampông. Bukan tidak ingin berlama-lama, karena sebagaimana yang ulôn droe maklumi, terkadang-kadang na nyang ka lheueh trok neuwoe keudéh u teumpat neujak u dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah, dan na nyang terkadang-kadang neukalon bak media. Lôn keubah aneuk miet cut-cut idéh dayah, yang mereka, di antara mereka, anak-anak yang bermasalah dengan kehidupannya. Ada yang sudah tiada ayah dan bunda, ada yang yatim, ada yang piatu, dan ada yang sebahagian daripada mereka orang tuanya masih ada, tapi sampai dengan saat ini mereka tak tahu di mana rimbanya. Kehidupan aneuk nyan leubeh parah daripada kehidupan para yatim dan piatu. Artinya, anak-anak jalanan yang hidupnya sudah dalam keadaan tak teruruskan, bahkan dalam kelaparan. Geucok lé syedara tanyoe, teumasok na aneuk miet nyang udeb bak simpang peuet Bireuen, bak lampu mirah. Na sipasang nyang aneuk meutuwah nyan. Meunyoe usia meunyoe tajok sikula mungkin kelas 1 SD ataupun kelas 2 SD. Tanpa sekolah, tanpa ada yang mengurus. Lôn keuneuk lanjutkan sekolah aneuk manyak nyan terkendala bagi pribadi lôn. Mereka tidak mempunyai akte kelahiran ataupun hana KK. Watée tamiyue rumoh sikula, tentu saja hana lengkap persyaratan. Maka, nyoe lôn di sinoe lôn beurangkat tanggai 2 phon. Tapi lôn teubiet di sinoe ka treb. 4 hari sebelum tanggal 2, ka lôn teubiet di sinoe, ka lôn lakée idin bak awak nyoe. Karena watée lôn jak keunoe, ilôn pih na masalah pribadi bacut. Tetapi lôn anggap ata nyan adak brat ngon perasaan, tetapi beginilah kehidupan. Lôn keubah mak lôn, ibunda lôn dalam keadaan sakét brat, lôn lakée izin, lôn keubah gobnyan di rumoh sakét, lôn beudôh lôn, lôn jak keunoe. Kon hana sayang lôn keu mak, ureuëng syiek tinggai sidroe treuk. Kon hana sayang lôn keu mak, tetapi karena sebagaimana nyang ka biasa-biasa tadeungoe-deungoe dan ka taci-ci peugah, sebagaimana yang barusan neusampaikan lé Habib, guru kita bersama, Rasulullah pernah menyampaikan pesan yang sangat-sangat mendalam. "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Rasulullah menyampaikan bahasa ini, kalam ini, Rasulullah memperdengarkan ini kalimat kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Di saat Sayyidina Umar pada suatu ketika pernah bertanya, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan shadiqan?" Kapan, ya Rasulullah, aku menjadi mukmin yang sejati? Rasulullah memberi jawaban. Peue jawaban nyang jijaweueb lé Nabi? "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Tidak sempurna iman kalian kalau seandainya ada yang lain di dalam hatimu, ada orang lain, ada makhluk lain, ada benda lain di dalam hatimu yang lebih engkau cintai daripada diriku. Ini kata Rasulullah. Meunyoe na nyang laén nyang gata cinta nyang kon lôn, bék tapeusalah lôn uroe kiamat. Gata tidak akan pernah bertemu dengan lôn bak uroe kiamat kelak. Teukeujotlah para sahabat, "Ya Rasul, nyang droeneuh maksud, 'La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi.' Tidak sempurna iman seorang hamba, seorang umat, kalau masih mencintai yang lain selain dirimu, ya Rasul. Yang lain itu apa saja, ya Rasulullah?" Ha, nyoe watée tanyoe hana treb. Ha, na ureuëng that bak lôn, "Abiya, watée droeneuh 'an poh 3." Nyoe kukarat kupeugah haba beutrok poh 3, dan meukeureumpok peugah mandum. Ha, kan jeuem nan. Ha, kupeutreuk-treuk that lé, bagah that malem treuk. Ha, meunyoe teukeudi malem laju uroe nyoe ka hana tem jak beuet lé ukeue. Nyang toh nyang laén nyan, ya Rasulullah? Nabi neujaweueb, "Min nafsih." Kalau kalian lebih memilih kehidupan pribadi, kalau seandainya dalam peperangan bahasanya, perbandingannya, dalam medan perang, kita memilih pribadi ataupun melindungi Rasulullah. Meunyoe leubeh gét udeb tanyoe han tatem lindungi Rasulullah, maka kamu tidak beriman. Ijih lam Islam nyoe doktrin. Tanyoe ureuëng nyang meuagama, tanyoe ureuëng nyang na agama, Islam adalah agama nyang neupeusan lé Allah, nyang mau tidak mau kita mesti siap deungon peurintah. Meunyoe ka trok keunoe donya peugah droe Islam, hanjeuet hana siap deungon aturan. Meunyoe hana, lagée Allah Taala kheun, "Ya ayyuhalladzina amanu, udkhuluha fi silmi kafah." Kalau kalian beriman, nampakkan Islammu secara benar. Kalau tidak, jangan macam-macam. Lebih baik engkau keluar daripada dengan kehadiranmu membawa kecacatan kepada Islam, artinya melenceng daripada aturan. Hana mangat teungku udeb barang-barang gaho inoe. Allah Taala neupeugah, "Udkhuluha fi silmi kafah." Periksa setiap saat, adakah Islammu telah sempurna ataupun belum. Artinya, na nyang leubeh meuhai lam udeb geutanyoe nyang kon agama? Meunyoe na peue laén nyang leubeh meuhai daripada agama, maka hana jadeh na tanyoe dalam dunia nyoe. Kita punya nyawa, tetapi seolah-olah kita belum hadir ke dunia. Untuk apa kita hadir ke dunia kalau seandainya agama tidak berjalan dalam kehidupan? Sia-sia datang geutanyoe dalam dunia. Yang ada, kehadiran kita akan membawa malapetaka bagi geutanyoe sendiri. Maka taci coba, inilah inti tapeugét-peugét maulid. Untuk apa kita mengadakan maulidan? Kalau seandainya kita bertanya, apa faedahnya memperingati maulid Nabi? Jawaban yang tepat, kita ingin memaulidkan kembali apa saja yang dilahirkan oleh Allah, yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Rasulullah. Nyoe tujuan peugét maulid. Hana laén. Peue tujuan peugét maulid Nabi? Untuk tapeumaulid lagi nyang pernah maulid ngon sabab maulid Nabi. Kan na tujuan, na hikmah. Allah Taala neupeulahé Nabi Muhammad u dunia. Padahai ratusan rasul telah Allah Taala hadirkan ke dunia. Tetapi Allah tetap menghadirkan Nabi Muhammad sebagai penutup bagi semua para rasul-rasulnya. Meunyoe teukeudi taneuk tanyong lé geutanyoe na hak teumanyong, keupeue teuma lahé Nabi Muhammad sidroe treuk? Berarti ada yang belum lengkap. Lengkap perjuangan setelah perjuangan Rasulullah, nyang neusambong lé Nabi perjuangan para nabi-nabi sebelumnya. Karena Islam lagée-lagée thon, dari Nabi Adam hingga dengan seterusnya, Islam itu tetap berjalan dengan aturan yang diperintahkan oleh Allah. Dalam perjuangan Rasulullah lah treun ayat Al-Quran, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Allah menyampaikan berita gembira, "Wahai Muhammad, pada hari ini telah sempurna perjuanganmu. Aku ridha dengan perjuanganmu. Islam itu adalah agama yang sah, dan tak lama setelah ini, wahai Muhammad," setelah Allah Taala mengakui perjuangan Rasulullah, "Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Dan setelah hari ini, Aku yang telah menciptakan dikau, wahai Muhammad, akan Aku sempurnakan nikmat-Ku kepadamu. Nabi neuthom. Watée treun ayat nyan, Nabi neupaksakan diri supaya tidak nampak air mata Rasulullah berlinang. Nabi neuteupeue, berarti meunyoe ayat nyoe ka treun, hana treb lheueh nyoe, Nabi payah neuwoe untuk melanjutkan musafir yang selanjutnya, artinya menanti kapan datangnya kiamat. Nabi akan berpisah dengan para sahabat-sahabat. Nabi akan berpisah dengan para keluarga. Nabi akan berpisah dengan siapa saja yang pernah hadir dalam udeb Rasulullah, yang sangat neucinta lé Nabi dan ureuëng yang juga sangat mencintai Rasulullah. "Wa atmamtu alaikum ni'mati," akan Aku sempurnakan nikmat-Ku kepadamu. Peue teuma makna sempurna nikmat? Nikmat nyang beutôi hai syedara meutuwah, nikmat lheueh maté. Nyoe lheueh udeb lam donya siat. Hana treb lheueh nyoe tanyoe tawoe bak Allah. Ék mantong syara meutuwah nikmat lagée tacita-cita lé geutanyoe. Adakah kita akan mendapati nikmat itu? Allah neupeugah, nikmat yang sebenarnya setelah engkau tidak lagi di dunia. Karena dalam dunia nyoe beurangkaban nikmat, beurangkaban le harta, beurangkaban mewah udeb, semuanya akan tertinggalkan di dunia. Maka nikmat yang sebenarnya, "Atmamtu alaikum ni'mati," akan segera Allah Ta'ala berikan nikmat yang diberikan kepada orang beriman. Kapan itu kita dapatkan? Setelah kita meninggalkan dunia yang fana ini. Nyan nyang neupeugah lé Allah bak Nabi tanyoe, Nabi Muhammad. Maka tugas geutanyoe uroe nyoe, tacuba tapeusempurna Islam bacut-bacut. Islam hana akan sempurna meunyoe ileumèe agama hana tem beuna. Bil ilmi hayatul Islam. Jangan pernah jenuh belajar ilmu agama, karena dengan ilmulah kamu akan bisa memahami apa itu Islam. Wabil jahli mawatul Islam. Kita biarkan diri pribadi kita dan keluarga kita daripada tidak belajar ilmu agama, maka bersiaplah, Islam itu akan menghilang dalam kehidupan. Udkhuluha fi silmi kafah. Kalau kita telah beriman, tugas kita orang yang beriman, sempurnakan Islammu. Peue makna sempurna Islam? Sempurnakan aturan yang pernah aku berikan kepadamu. Tanyoe ka lahé lam donya. Siap lahé, beusiap maté. Siap droe peugah Islam, beusiap geutanyoe tateurimong aturan Allah. Meunyoe hana peugah pengumuman, tanyoe kon ureuëng Islam. Jadi bèk jeuet keu munafék nah. Ha, jeuet meunoe tapeugah apa? Kadang-kadang ka that rot. Nyan nyang teukeudi neupeugah nyan biya ka that-that nari meuhi that basa awak jinia. Hana peue tabalek bacut ngon hi awak Bireuen. Ataupun ngon hi awak Banda Labu, adakala ngon hi awak Media. Nyoe bahasa lagée meunoe lôn peugah, kareuna neulakée beubahasa Aceh. Meunyoe teukeudi bahasa Indonesia, tanyoe peugah that hana teudeungoe, sabab tanyoe hana tameurunoe that. Até tanyoe peugah cuntoh, meunyoe ngon bahasa Indonesia hana teudeungoe kheun. Meuteun tanyoe peugah, "Bi gata meutangeue akai." Nyan kiban takheun bahasa Indonesia. Ah, keu geulanteue that ka peugah. Tapi meunyoe bahasa Aceh, kapa? Aneuk maya budok muka tubai, budok antu. Meunyoe ka hana lam bahasa Indonesia budok antu kah? Teuma ka neulakée bahasa Aceh. Berarti nyoe meunoe. Bahasa gampông di. Jadi dalam hal nyoe, kita nyoe bersiap. Nabi neupeugah, "Siapa yang lebih engkau pilih?" Man putra nyang tapiléh? Allah Taala geugaréh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan sampai kalian memilih keluarga dan harta, serta kalian memilih dunia sehingga engkau melupakan Daku, kata Allah. Meunyoe pih tapaksa droe tapiléh peue laén nyang kon Allah, maka wa ulaika humul khasirun. Ka jeuet. Wét-wét nyang padum uroe treuk, nyan ka duek lam nuraka, geupeugah lé Allah. Na'udzubillah min dzalik. Maka untuk geutanyoe trok bak ata neupeugah lé Allah, payah tapeutrok droe lagée geupeugah lé Nabi Muhammad. Ata nyang neupeugah lé Nabi geutanyoe, bunoe neupeugah haba lé Habib bacut. Lôn simak haba nyang neupeugah lé gurée geutanyoe, peue neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Tidak sempurna iman kalian kalau seandainya kalian lebih memilih kepentingan pribadi daripada kepentingan Nabi Muhammad. Nyoe tanyoe na program nunggu. Nabi hana lé memang ka wafeuet ka neuwoe bak Allah. Tapi agama Nabi mantong. Rasulullah neumeumaté-maté, neutreun droe dalam peperangan, bahkan berjihad pada saf depan. Adakah Rasulullah tidak pernah mengingat risiko dalam peperangan kematian? Bagi orang yang beriman, kematian bukan sesuatu yang ditakuti. Bagi kita orang beriman, kematian adalah sesuatu yang sedang kita nanti-nanti. Nyoe tanyoe ka siap lagée nyoe. Peubuet ureuëng donya nyoe, ilôn kupreh maté na ureuëng kheun na. Meusidroe hana beuheueng, upah sayang teukeupéng. Pat nanggroe takeubah, nyoe ho nyang meusom. Na woe-woe gampông, na hana pat jurông lé nyoe. Ha, beupeutri dia je nyoe. Meunyoe trok manyét na singoh, inan bak perbatasan tanoh. Ha, bèk neuwoe, kheun lom jih nyoe. Ha, teupeu ka jak lam lampôh jeurat droe nyoe. Nyan bahasa gampông tu. Neuwoe sigoe-goe gampông le jurông ka meutamah. Nyan cerita i gampông nyan, nyang bak lôn ka nyoe naik katrip hana woe. Kiban ka i gampông dia-dia, nyang jeuet peugah bak droeneuh jurông le meutamah. Lheueh na lahé-lahé péng gampông lagèe nyoe, i likot moh droen ka na jurông, awai nan hana teupuna. Uteuen di gampông le ka icah. Udeb ureueng mantong lagèe biasa. Kiban lagèe biasa, lagèe droen jak keunoe uroe jih. Ureueng nyang hana geujak keunoe mantong lagèe uroe jih. Hingga deungon uroe nyoe. Nah, nyan meunan beurita nyang ka na ilèe. Nyang leubeh bak nyan hanjeuet kupeugah, neuwoe droe na eu. Sabab nyang habéh tapeugah mandum, oh, nyang ka kutu'oh neuwoe lé droe. Nah, hanjeuet buka rahsia mandum. Ka nyang meunan bacut. Nah, ka. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi geutanyoe bit that tapiléh udeb droe keudroe, han tatem meuhabéh lagèe geuyue lé Nabi uroe nyoe, Nabi hana lé. Agama Nabi mantong. Aneuk yatim dum, ureueng gasien dum. Bahkan Nabi neupeugah, yang dimaksudkan dengan tidak beriman kalian, kalau daku bukan orang pertama yang kalian sayang, maka jangan pernah kamu katakan kamu beriman kepada Allah, beriman kepadaku, kata Rasulullah. Min nafsih wa malih. Siapa lebih kita sayang, Rasulullah apa harta? Kalau kita memilih harta, demi harta kita korbankan perjuangan Rasulullah. Tapeuklo-klo droe di tanyoe ngon agama. Nyoe-nyoe kon, Nabi ka lheueh geupeugah lé Allah. Geuyue peugah lé Allah bak Rasulullah. Peue geuyue peugah? "Wa ulaika humul khasirun." Nuraka teumpat gata, meunyoe harta leubeh meuyum daripada agama. Óh lheueh nyan, wa waladihi. Kamu lebih sayang kepada siapa? Sayang kepada Nabi ataupun sayang kepada keluarga? Siapa yang dimaksudkan dengan keluarga? Mak ngon yah ataupun aneuk gata? Ataupun gata leubeh tasayang kepada syedara gata? Wan nasi ajmain, demi saudara. Terkadang-kadang kita mau berkorban demi persaudaraan. Terkadang-kadang kita menghancurkan misi agama. Ini berbahaya. Nyang lôn jalani nyang lôn keuneuk peugah bunoe, lôn syedara meutuwah, neumeudoa keu lôn beuék lôn peubuet lagèe lôn peugah. Nyoe lôn bak that droe beutôi. Soe lé aneuk nyang hana sayang keu mak? Lôn keubah mak lôn di rumoh sakét dalam keuadaan hana berdaya. Lôn beudôh lôn ék moto lôn jak keunoe, ukuran brat pikeran lôn, silop moto lôn ék, silop lôn keubah di Medan. Ya. Jadi jak badan tu seumayang Isya di Stabat, lheueh seumayang Isya lôn sôk silop. Lheueh sôk silop jak ék lam moto. Peurasaan lôn aléh moto, lôn ék aléh peue. Lôn buka pintoe moto, lôn ék lôn u dalam, silop kukeubah i luwa. Trok u Medan, ban lôn kalon ka tan lé silop. Seutôt silop ka karpet lam moto pih na. Dudoe barô teuingat lôn, silop lôn tinggai di Stabat. Begitu berat nyang keuneuk peugah. Lôn son meutai. Hana lôn peuleumah-peuleumah bak ureueng nyoe. Beuban memang. Ha, hai geukheun lé mak lôn. Neuh, Abiya, meunyo ka memang neujak, droeneuh ka neujak jiôh, neukeubah ija jijak sikrek keu lôn. Hana weueh. Teutapi lôn peugah bak mak lôn, "Mak, neumeudoa keu lôn. Nyoe lôn jak nyoe kon hana sayang lôn keu droeneuh, Mak. Tanyoe nyoe hamba Allah. Kon lôn peubuet gobnyan, lôn peuingat. Ha, mungkin gobnyan teungoh dalam keuadaan kureueng sehat. Ha, Mak, ha, tanyoe tajak lam donya nyoe mak siat saho, siat sapo." Neupeugah bak lôn sabe, "Mak, neuyak jok beuet lôn u dayah." Watèe lôn tanyong pakon neuyak jok beuet lôn, watèe lôn lakèe idin lôn woe gampông hana neubi woe. Neupeugah lé droeneuh, "Mak, meunyoe na sayang keu lôn, kayak beuet. Bèk desya lôn deungon Allah, bèk desya lôn deungon Rasulullah." Kon lagèe nyan neupeugah sabe baroe jih bak lôn. Ka neuiem. Droeneuh mak na sayang keu Nabi? Sayang geupeugah. Ilôn mak sayang keu Rasulullah. Nyoe lôn jak nyoe mak kon hana sayang lôn keu droeneuh. Tapi karena saya sayang terhadap Rasulullah dan droeneuh pih beuneuh-sayang keu Rasulullah. Droeneuh meunyoe sayang keu Rasulullah, bèk neupeudesya lôn, bèk neupeubeuban peurjalanan lôn, neumeudoa keu lôn beumudah bak lôn jak. Sabab lôn jak nyoe mak kon lôn jak pribadi, Yang pertama, lôn jak silaturahmi dengan ureueng Islam, khususnya ureueng Aceh nyang na di Jawa. Yang kedua, mak meutuah, lôn jak sambong perjuangan Ubé Yasin. Na peue lôn keuneuk jak peugah bak syedara idéh di Aceh. Na neukalon mak aneuk yatim di dayah. Nyang neungieng lé droeneuh, nyang neuhôi aneuk neuh, sama lagèe neuhôi keu lôn. Terkadang-kadang neusogôt ôk aneuk manyak nyang ubit, geulantoe neusogôt ôk lôn kareuna lôn ka rayeuk. Lôn keuneuk peugah bak ureueng nyoe, na aneuk yatim piatu, sajan kawat, sajan lôn, dan le aneuk yatim nyang laén nyang na di Aceh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Aina ma takunul aitam fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, maka akulah sebagai bapaknya. Maka lôn coba, lôn keuneuk pahami, lôn lakèe bak droeneuh uroe nyoe mak meutuah, ayah meutuah, doa. Semoga kita mampu mencintai Rasulullah, walaupun terpaksa, walaupun ban beurangkaban. Nyoe peurjalanan inoe dalam rantô nyoe, adak beurangkapeue lôn peugah, aneuk miet nyoe idéh dayah lôn meubeubat. Pagi jih awaknyan idéh, lôn beudah lôn beurangkat keunoe, maka mereka yatim nyang seulanjutnya. Meunyoe ayah droe teuka hana lé, ma ka hana lé, nyoe kamoe beudah meujak keunoe, maka mereka itu akan benar-benar terasa kehilangan. Ikeue nyoe na maulid, tanggai 31 maulid di dayah. Teuma bak Teungku Raya ka lôn peugah, bèk habéh mandum neusie leumo, neukeubah keu lôn saboh kungsi kawan nyoe nri. Ayo, ayo, nyoe kra pih nyoe, bit pih nyoe. Meunyoe mantong na leumo nyang hana habéh neusie, neubri keu lôn saboh, keuneuk mantong, keuneuk puwoe kungsi kawan nyoe. Tanggai 31 maulid, idéh di dayah, maka nyan kon na masalah di bacut. Nyoe kon lôn jak curhat bak droeneuh, masing-masing kita punya masalah nyang tapeugah. Tetapi masalah itu siapa yang lebih utama? Nyang toh nyang tautamakan. Silaturahmi nyoe penting. Taperingati maulid penting. Bèk na nyang laén keu tausahakan demi untuk talanjutkan perjuangan Rasulullah. Maka pahamilah dengan tugas geutanyoe masing-masing. Dan alhamdulillah, ka seumangat lôn. Ada bang beurangkaban leumo hana taéh. Ha, ka belasan hari, belasan malam. Memang pih hana lôn istirahat, hana meureumpok. Leubeh-leubeh tinggai di inoe nanggroe droe, nanggroe salah watèe. Masa poh 3 ya kan tak. Nang ka tengok di nanggroe. Suboh poh 4. Poh 4 baru trok tawoe rumoh, meudaéh geulak. Lheueh tateumanyong suboh ka peungeuh. Tapi hireuen pun ék neudua. Nyan hidroe pun hireuen. Memang geutanyoe kan watèe ka trok u teumpat gob nyan mubah laju udép. Teuma hana peue-peue. Ék beuet pungieng awak daerah nyoe, ék beuet poh 11 malam mulai. Idéh gampông poh 8 tapeugah jak plueng keunoe. Ya, ada ék beuet, hai neudeungoe lé pengumuman di meulasah saat meuplueng trok keunoe, trok keunoe poh 11 malam ék beuet. Poh 11 malam mulai ék, poh 12 keu kitab, poh 3 treun. Memang kron. Cuma dudoe. Jeuet hi. Alhamdulillah. Abéh umu di inoe Jawa nyoe, ka lam seumeujid bak lampu mirah. Deuh, inan dua-dua jeuem, nak meunabong sabah bak jaroe pih. Nak meudeh jeuet teupabéh ratéb inan. Nyang lôn keuneuk peugah, nyang taneuk peugah, itu bukan satu masalah. Kalau seandainya kita selalu hadir untuk mengingat Allah. Seumangat lôn, watèe lôn deungoe, hai nyoe dak meuitu bacut nyang reuncana barô, nyang reuncana ureueng droeneuh kon uroe nyoe. Tetapi karena hasil musyawarah, komunikasi dari lôn idéh gampông, beurubah bacut dari reuncana awal karena mungkin hana watèe keu tapakat tameuduek-duek silaturahmi. Brat seumangat lôn. Óh watèe lôn deungoe inoe di Pondok Labu nyang bahwa benar-benar, ureueng geutanyoe nyang na di sinoe komit untuk menampakkan persatuan dan kesatuan. Nyoe lé geutanyoe dalam organisasi peureulèe ileumèe. Ha? Hai peue lôn peurunoe ureueng droen. Ureueng droen leubeh tuha bak lôn. Tetapi organisasi apapun tetap tidak akan jalan kalau orang-orang yang terlibat, baik ketua, anggota dalam organisasi, kita tidak siap untuk dikritisi. Siapa pun, baik anggota ataupun ketua pengurus, han berjalan, bahkan akan terjadi perpecahan yang lebih berat. Nyoe lôn peugah keu droeneuh, ata neupeurunoe lôn lé ayah di Jeunieb, ata neupeurunoe lôn di Abu di Mudi, óh watée lôn mantong di dayah Mudi. Pernah lôn duek sebagai ketua dalam organisasi dalam bidang dalam beberapa tahun, neuhôi neupeurunoe neuarahkan. Lebih-lebih kita sebagai ketua, tanyoe ketua, tanyoe pengurus dalam saboh organisasi. Leubeh-leubeh tanyoe nyoe dalam rantau. Hana syara ma tanyoe. Nah, jadi nyang lôn keuneuk peugah, kon kujak tham droeneuh, kon kujak kheun keu droeneuh. Tapi bék ilée tapeugah dalam rantau, meu i gampông han geubi meudawa. Sabab meunyoe teukeudi teujadi sesuatu dalam rantau, nyan ka na buah di nyang trok keunoe. Nyan ngon nyang tameudawa nyan, nyang ka tameupaké nyan, nyang ka awaknyan trok phon. Teukeudi bak tajak bacoe ban moto bak jalan, nyan peue na trok cara bu di gampông, jak tempel ban moto nyan. Hana. Ngon geutanyoe inoe keuh. Nyang ngieng-ngieng kalon. Maka dalam berorganisasi, yang pertama harus siap tersakiti. Yang kedua, harus siap tidak dihargai. Sabab nyan rasa geutanyoe sagai, perasaan geutanyoe hana dihargai. Oleh nyan geutanyoe harus siap dikelabui, harus siap makan hati. Ha? Meunyoe dalam berorganisasi nyoe makan hati sabe-sabe, na keujeuet peujuet teuh. Ila keuneuk ngieng kiban kahi. Enggak ada tajok-jok perasaan keu gob, geutanyoe droe teuka imagut. Oh, ya ipeugah, oh, sabe-sabe. Hai poh, adak beurangkat poh malam hana éh, pakon bak jaga-jaga perasaan ngon. Ini bak jaga teungeut, geutanyoe baru kena éh, duek lom. Daripada putôh ngon. Dan nyan na geuyue dalam Islam lagée nyan, geuyue. Man teusiksa droe teubagi, nyan geuyue timang-timang. Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li. Begitu gambaran orang Islam. Bagaimana sikap orang Islam yang sebenarnya? Orang Islam yang benar adalah orang yang dengan kehadirannya pada suatu tempat tidak memberi mudarat bagi orang lain, kata Rasulullah. Orang Islam yang benar, orang yang tak mau menyakiti saudaranya, baik dengan perbuatan, bil fi'li wa bil lisani. Watée tapeubuet-buet lé geutanyoe hana meuganggu gob, nyan ka nyoe ureuëng Islam. Ureuëng Islam nyang beutôi, watée geupeugah haba, han teupéh gob. Tapi meunyoe watée tamarit geutanyoe teupéh até ureuëng laén, nyan Islam geutanyoe mantong bermasalah. Nyang beutôi dalam Islam pakriban? Orang Islam yang benar adalah orang yang siap tersakiti daripada menyakiti. Siap? Oh, han, meunyoe han bék peugah droe ureuëng Islam. Artinya kan hanjeuet peugah pulai. Tanyoe hanjeuet pri daripada jak beuet, payah tajak beuet lom. Maka nyoe kali nyoe geutanyoe di sinoe nyoe ka terbentuk. Meunyoe ureuëng droen ka awai na dalam pembentukan sistem berorganisasi. Nyoe permintaan, kon lôn lakée. Permintaan ureuëng droe di inoe Pondok Labu. Dan adak ban beurangkaban. Lôn payah lôn jak. Ka lheueh lôn peugah haba ngon ayah keudeh u gampông ngon HP, ka neupeuizin dalam bah BMU bunoe. Meunyoe bah BMU teungku brat lom, organisasi BMU, organisasi yang bergerak dari hati untuk hati. Hana gaji teungku inoe. Bak BMU nyan tanyong, putra na pulan, putra na puléh. Nyang na bak BMU nyoe teungku, soe nyang awai meuninggai, meudoa keu ngon. Lam BMU hana tamong péng, peuhabéh péng. Pakon meunan, itanyoe nyang kana keumudahan, geuyue jok keu ureuëng laén, ngat geubri laén keu geutanyoe lé Allah. Nyang bék yo teuh gara-gara tameuseudeukah habéh péng. Dan meunyoe ka tameuorganisasi lagée nyoe, memang reuncana ideh gampông jak keunoe nyang mita péng. Nyoe dia keu laén-laén program dia jak keunoe kan. Nyoe inoe kan saudara, saudara trok keunoe lam rantau. Sama mandum program di teubiet gampông. Karena hana mau saoh gampông beudah keunoe keunoe. Hijrah, teukeudi na lampôh sawét Abu teumeulhèe ploh hektar. Na nak jak keunoe? Hana nak jak, aku bèk na peugah. Nyoe karena hana tanoh meusimeute di gampông. Gara-gara hana ba u meudua bak pusaka dari ureueng chik teuh, nyoe keunoe meusipreuk teuh. Teubiet geutanyoe di sini, artinya ada yang ubah nasib. Geujaweueb lé Allah, Allah Taala tidak pernah geupeukeucewa hamba. Lam Quran, meunyoe ureueng droen nyang meurantau meunyoe tem amai ata lam Quran na. Karena ata nyang na lam Quran nyan ata nyang tapeubuet lé geutanyoe lam donya nyoe. Tidak mungkin, hana mungkin, mustahil kegiatan tanyoe hamba hana dalam Al-Quran, hana mungkin. Allah Taala neupeugah, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Wahai manusia yang beriman, wahai hamba yang beriman, nanggroe donya nyang ka lôn cipta luwah geupeugah lé Allah. Tugaih gata ibadat keu lôn. Meunyoe gata hase taibadat bak teumpat nyan, silahkan keluar daripada teumpat nyang kana, jak mita teumpat laén nyang leubeh lagak. Keusoe geupeutreun ayat nyoe lé Allah? Nyang peurtama keu Rasulullah dan sahabat. Watée Nabi geuteubiet dari Meukah jak u Madinah, lheueh treun ayat nyoe geuteubiet. "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun." Wahai Rasul, wahai orang yang beriman, bukan hanya Mekah negeri dunia yang telah Aku ciptakan. Inna ardi wasi'atun, dunia ini sangat luas. Meunyoe gata hana aman taibadat di Mekah, masih ada kota Madinah dan kota-kota yang lain, masih ada daerah yang lain. Aku perintahkan kalian semuanya, kata Allah, keluar daripada kampung halamanmu, tugasmu hanya beribadat kepada-Ku. Yang jangan cari alasan, han hase meuibadat karena nanggroe karu, karena nanggroe hana aman, han hase lôn peubuet meunoe, lôn peubuet meudeh, lôn jalankan perintah Allah, wasiat Rasulullah, karena lôn hana geubri keumudahan lé Allah. Nyoe uroe nyoe ka geupeumudah. Lôn deungoe bunoe. Hai bunoe na lôn bri keudua. Nyoe putra nyang teungoh neuprogram. Kadang-kadang jeuet tapeugah tamusyawarah. Untuk uroe nyoe ilée lôn seulaku ureuëng Aceh. Lôn ci duek, lôn ci peugah. Terima kasih kepercayaan nyang neubri walaupun lôn nyoe aneuk miet. Neutueng pikeran kadang uroe nyoe. Ini adalah kehormatan yang luar biasa dari ureuëng droen keu lôn. Terima kasih neupeuizin lôn untuk peugah haba deungon ureuëng droen, walaupun lôn kadang-kadang nyang lôn peugah lôn pribadi hana mampu. Ureuëng droen uroe nyoe, alhamdulillah na geubri keumudahan harta lé Allah bak geutanyoe. Nyang harta nyan droen nyang leubeh teupeue na na. Barô jih teungku i gampông, watée tanyoe mantong i gampông, di saat trok ureuëng nyang lakée tulông bak geutanyoe, tanyoe lakée tulông bak gob. Na nyang tateubiet keunoe u Jawa nyoe dari Aceh, kareuna idéh i gampông teulilit deungon utang, kon reuncana plueng bak utang. Tateubiet keunoe reuncana jak bayeue utang. Peurintah Allah beu, "Fa iyyaya fa'budun." Tugaih gata ibadat keu lôn, bayeue utang ibadat teungku. Geutanyoe lheueh tameu-utang hana ngon tabayeue. Teubiet i gampông, meunyoe taduek i gampông, utang meutamah, hana peurtolongan, sehingga taplueng keunoe. Peue tujuan? Lôn kuplueng u Jawa kon kuubah syedara. Lôn plueng u Jawa kon lôn putôh syedara. Lôn plueng u Jawa lôn keuneuk jak mita beulanja. Lôn hana lôn woe u gampông meunyoe gohlom glah utang. Neumita péng uroe malam, tujuan droeneuh bayeue utang i gampông. Meunyoe maté droeneuh nyoe lam rantô, gara-gara neuniet neumita péng neuneuk bayeue utang, syahid geubri lé Allah, ibadat droeneuh nyoe. Bèk neuwoe. Tapi meunyoe hana mampu urusan, kuwoe lôn ék meutoe woe. Bèk macet jalan-jalan gob woe droe. Ayah, meunyoe hana mampu tugaih kuwoe inoe. Peue tujuan droeneuh jak keunoe? Droeneuh ka jeuet keu aneuk yatim barô jih droeneuh jak keunoe. Na adoe droeneuh dalam peundidikan, na mak mantong idéh i gampông, na adék dalam dayah, neuteubiet droeneuh neujak keunoe pondok labu. Tujuan droeneuh neujak barô jih, bah kujak mita péng lôn, ngat jeuet ka beuet kah hai adoe meutuwah, ka beuet beurajin. Neubeudôh neujak keunoe, neujak mita péng, tujuan ngat ibeuet ureuëng, bèk neuwoe, droeneuh teungoh neuibadat. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh bèk tuwoe janji jameun beuh. Watèe i gampông awai, watèe trok, ureuëng jak lakèe sumbangan keu peugöt meulasah, meuseujid, peugöt masjid, untuk peudong dayah, peugöt maulid, geutanyoe paleng-paleng jeuet keu peukeureuja, kareuna hana beulanja. Bak malèe peurasaan idéh i gampông até lakèe sapeue tan, Tabeudôh tajak keunoe. Tujuan geutanyoe, óh watée ka kaya lôn reuncana, meunyoe neubri rezeki keu lôn, ya Allah, malée lôn, lôn ureuëng meulakée sabe, bah lôn jok, ya Allah, uroe nyoe ka geujok, bék tuwoe neuh. Meunyoe tuwoe neuh, la azidannakum, Allah akan geusiksa geutanyoe deungon keukayaan. Na neutuoh ilée siksaan keu ureuëng kaya, tanyoe kaya, geusiksa lé Allah. Na neutuoh, na péng sajan han rôh tameuseudeukah, nyan siksaan beuh. Ngon gara-gara ka kriet uroe nyoe, nuraka preh deungon uroe kiamat. Naudzubillah min dzalik. Bék syedara meutuwah. Kon ata geutanyoe lam donya nyoe ata geujok lé Allah. Ureuëng droen lôn deungoe hebat, walaupun geutanyoe hana ramé teutat. Ureuëng droen teungoh neuprogram untuk pelepasan tanah, neuwakaf, keuneuk peugöt meulasah. Adak jeuet syedara meutuwah. Lheueh nyoe maulid nyoe, beukana meulasah. Lôn peugah aku ureuëng droen. Peumudah rezeki geubri lé Allah. Bék lé meunoe. Kan hana kat meunoe. Beuna alamat. Nyoe lôn woe inoe lôn peugah bak aneuk miet nyoe dayah. Neuh ka meudoa keu ureuëng Aceh di Pondok Labu. Beu le geubri péng lé Allah ngon geupeubeubaih tanoh teumpat ibadat. Dan lheueh neubloe tanoh, beubagah, neumeutreun-treun péng ngon bagah na meulasah. Sabab kaya nyoe gohlom teuntée na singoh, óh watée ka geujok lé Allah Taala neujok aju ilée. Han gasien tanyoe teungku gara-gara tameuseudeukah. Lagée ureuëng crông ié lam mon, han tho ié lam mon. Nyang na meunyoe han tatem crông-crông ié lam mon nyan akan brôk ateueh tamanoe gata hai teuh. Azeub nyang geujok keu ureuëng kaya, na péng han rôh pakék keu agama, nyan azeub. Azeub. Azeub ureuëng sehat, gét nyan na keusehatan han geutem seumayang, nyan azeub. Keupeue udeb nyan hana taseumayang? Keupeue Islam? Kalau seandainya geutanyoe ureuëng Islam, tapi kita tidak bisa beramal kepada Allah, pat teuma beda tanyoe ngon ureuëng nyang kon Islam? Keupeue Islam nyang na bak geutanyoe meunyoe hana taibadat? Keupeue geutanyoe na iman tapeugah droe umat Nabi Muhammad lagée tapeugah maulid uroe nyoe, meunyoe uroe nyoe gohlom ék talahirkan nyang geupeulahé lé Nabi Muhammad? Keulahiran Nabi Muhammad, keuhadiran Nabi Muhammad. Peue fungsi Nabi Muhammad lahé donya? Untuk ngat lahé seumayang lima watée. Meunyoe tanyoe uroe nyoe tapeugah maulid nyang pat seupandu ubé raya, tahadirkan masyarakat, taundang saudara takeuneuk, mandum taundang. Nyang hana halangan ka trok keujak. Peue pakat geutanyoe uroe nyoe? Pakat peugah nyang bahwa Nabi Muhammad nyoe lahé. Uroe nyoe tanyoe panitia penyelenggara penyambutan kelahiran Rasulullah. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé seumayang lima watée. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé aturan seudeukah. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé aturan kasih sayang antar sesama Islam. Geuyue sayang keu ureuëng gasien, geuyue sayang keu fakir miskin. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé aturan persaudaraan. Ngon sabab lahé Nabi Muhammad, menghilangkan kezaliman. Maka meunyoe geutanyoe taakui droe umat Nabi Muhammad, jangan ada pertikaian antara geutanyoe. Pajan na tadeungoe dalam sejarah bak masa Rasulullah ada di antara sahabat yang konflik dalam persatuan? Hana pernah. Aman. Hana ramé geuh. Nabi neupeuaman donya hana ramé neuh. Lima. Nabi sidroe, sahabat peuet droe. Hana payah ramé that ureuëng. Tapi komitmen, instruksi harus satu. Nyang teuh komitmen. Komitmen geutanyoe ngat aman dalam donya nyoe, jalani instruksi nyang geujok lé Allah. Ata nyang ka geupeusah lé Nabi, nyan mandum organisasi. Kalau semua organisasi mau menjalankan itu, insya Allah hidupmu akan lumpang dalam dunia. Nanti pada hari kiamat, kita bebas memilih syurga mana yang kita suka. Nyan teungku aturan. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Nyan peurintah. Maka inoe, nyoe geutanyoe, meunyoe tapeugah cerita jameun. Nabi nyang teurimong instruksi, nyang memberi instruksi Allah. Nabi nyang teurimong instruksi, bak soe neupeugah lé Nabi? Bak peuet droe sahabat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Peuet droe ureuëng geumusyawarah Nabi. Toh geupeuaman lé Nabi? Kota Mekah nyang geupeuaman. Mekah toh? Tidak. Hanya lima orang yang bekerja, dunia diam. Orang yang ada dalam dunia tidak berani mengutik mengkotakkan orang yang ada dalam Islam. Limong geuh geupeugah haba, donya aman sampai trok u Indonesia. Itanyoe uroe nyoe, pakon na khilaf-khilaf, beda-beda pendapat dalam organisasi, dalam bergerak. Karena kita, aturan nyang geutanyoe teurimong kon aturan Islam. Padahai meunyoe peureulée udeb aman, ureuëng nyang aman dalam dunia nyoe ureuëng tem peuaman Islam. Meunyoe tanyoe hana tem peuaman Islam, tanyoe hana keamanan. Peue sabab? Karena dasar kehidupan dalam dunia, ad-dinu asasun, pondasi kehidupan adalah Islam. Bagi siapa saja yang tak mau menerima Islam sebagai solusi, orang yang tak mau menjalani keputusan Allah yang na dalam Islam, maka jangan pernah bermimpi kamu itu akan ada kehidupan yang layak dalam dunia. Lam Quran Allah Taala geujaweueb, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturanku, kata Allah, soe nyang hana teurimong keuputusan Lôn, Lôn balah dalam dunia, udeb gata dalam keadaan sengsara. Siapa yang lari daripada keputusan Allah, maka orang itu akan hidup susah dalam dunia. Nyan tanyoe kan na nyang hana teunang dalam kawan kah? Hai péng na, moto na, rumoh ka na, dum peue teuka na. Bahkan di antara geutanyoe na nyang ka na meulintée. Tajak baroe jih sidroe. Nyoe uroe nyoe dum peue ka na, kon meulakoe ka na, tujoe-tujoe ka na. Putra nyang kureueng lah. Tapi gohlom tapeugah, gohlom iteubiet su bak geutanyoe kan. Alhamdulillah, nyoe ka teunang lôn lakoe nyoe. Gohlom iteubiet su nyan. Nyoe meunan kutanyong bak droe kiban keuadaan lôn nyoe, pane nyang biasa idéh. Akai ka iduek. Hana tatu'oh rasa teunang lom. Nan tukon peugah, nyang ilôn hana kutukon. Bèk na tanyong bak lôn, ilôn na ata droe, lé droe na ata droe. Neutupat keu droe jawaban. Peue atra droeneuh nyang ka neusöm keuputusan Allah? Peue atra droeneuh nyang neugelak? Dari mana masalah terjadi bak geutanyoe? Kitalah yang tahu. Apa yang telah kita khianati terhadap perintah Allah? Selama geutanyoe mantong rôh dalam pengkhianat, sampai dengan kapan pun, akal pikiran geutanyoe, jiwa geutanyoe tidak akan pernah selamat, tenang dalam dunia nyoe. Maka, ata nyan cukup mudah. Ha, nyoe ilée nyang pertama, ha, neumujuk-juk, hana payah tajak baca ayat le-le that. Peureulée ya teungku nyan keudroe teuh. Hai meuseudeukah nyan memang ata nyoe. Man padub tameuseudeukah, Abiya, neukira-kira padub nyang ka geujok lé Allah. Bèk sampai geucok nyawöng-nyawöng sapeue tan teuh. Hana treb teungku kaya nyoe. Dan peugah kaya that geutanyoe kan, kaya Karun teungku. Nyoe geutanyoe nyoe ureueng mita hareuta Karun nyoe. Dum na kaya ai Karun. Sampai ngon uroe nyoe gohlom habéh hareuta ai nyang ka imuet lé tanoh. Higoe ngon poi. Tapeugah hebat tanyoe, hebat Fir'aun. Tapi teusét lidah di laôt. Fir'aun jipeugah droe Tuhan, Tuhan bangai mi meulangue hanjeuet. Nyang keujeuet kon Tuhan, nyang Tuhan bibi peureunah na ka meulangue. Nyan teuka peubangai lé Allah, zaluman jahula. Hayeue that Namrud, ipeugah droe Namrud Tuhan. Manusia yang berani mengatakan Tuhan dalam dunia nyoe, secara sah nyang dipeugah pengumuman dua droe. Fir'aun sidroe, Namrud sidroe. Namrud meuhadapan ngon Nabi Ibrahim, ipeugah droe Tuhan, geulawan lé Nabi Ibrahim. Watée nyan manusia pertama yang mengatakan dirinya Tuhan. Ngon peue maté Namrud nyang ipeugah droe Tuhan, itamong keurimong lam punyueng, iplueng ijak bak bintéh, basa gasa, icok aneuk batée iju peuduek ateueh ulée, bicah, maté jih. Soe tukang poh Fir'aun, tukang poh Namrud? Lat-lat nyang itamong lam punyueng, inan sabab maté jih. Karena hana inoe peuteubiet lat-lat, ikheun bak algojo, kacok palée kapéh ulée lôn. Maté keuraja bagi, bék kaniet kapoh lôn, kapoh keurimong, keurimong lam punyueng. Keuneulheueh buet lagée ureuëng geupeugah jameun beuh, teungoh uroe kiamat na ureuëng geutiek lam nuraka, tapi hana langsong lam nuraka. Geupasoe lam guci, guci nyan lam nuraka. Geutanyong lé ureuëng, "Ya Allah, Tuhanku, peue neutot lôn, hana kutot kah ilôn. Ilôn kutot guci, man pakon tutong lôn, salah kah kupeugah duek lam guci?" Nyan peue salah, ureuëng han tem boh jakeuet. Kon jakeuet tok mu. Ureuëng mita-mita alasan, han geutem peubuet peurintah Allah, nuraka singoh. Soe peugah dia? Kon haba lôn. Uroe nyoe peugét Maulid Nabi. Ata Nabi peugah, tapeulahé keulayi lam udeb tanyoe. Tanyoe taakui Nabi Muhammad lahé. Meunyoe taakui Nabi Muhammad lahé, baru sah keulahiran Nabi Muhammad bak geutanyoe. lahirkan dalam kehidupan apa saja yang telah disampaikan, dijalani oleh Rasulullah. Artinya, perjalanan udép Nabi, lagèe neupeugah lé Habib bunoe, sirah nabawi. Dumpeue ka lheueh tercipta, ka lheueh terjawab. Dan, peue dan? Nyoe tanyoe nyang program peugah meulaksa. Nan toh ka peugah lé meulaksa. Beuna ureueng beutahom, Bu. Mak geupeugah biya geumeuseudeukah beu ikhlas, bak ureueng kriet teungku hana ikhlas. Meunyo kriet tak maté di tan ikhlas. Lheueh meulaksa adak i gampông nyang ngon peutahom-peutahom. Na ureueng lam kawan. Oi lé ka peugah meulaksa maka hana lheueh-lheueh. Malèe ya teukeudeh teuiwi gob hana lheueh-lheueh meulaksa keudeh. Hai kiban lheueh teuma hana lé péng. Ah, meunyo hana péng jak u rumoh kujok. Nyang bèk ka pakat lôn jak meulaksa. Nyang péng geujok meulaksa meutinja. Deh nyang lé ureueng. Hana neujak meulaksa mai droeneuh, ka lôn kujok péng. Ka seumayang ya awak kah nyang gara-gara péng lôn. Nyan meunan-meunan ka meututoe na pahala mantong. Mantong nunggu pat pahala bak lawan kriet. Kriet nyan peunyakét. Ureueng kriet han tamong syeuruga. Beuôk mantong na kriet lam até, hareuem tamong syeuruga ureueng sayang keu hareuta. Peutahom ju. Padum jum tanoh, padum reutôh juta. Ci meujok-jok ju. Geugantoe laén lé Allah. Lagèe ie mon tapeugah bunoe na, maken tacrôm maken gleh, maken lagak teubiet ie. Hareuta nyang na bak geutanyoe maken tapeuteubiet geugantoe laén lé Allah. Man kadang habéh péng beugi. Hai, uroe nyoe tapeuingat lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang tanyoe ingat peulahé uroe nyoe, nyang tapeugah lé geutanyoe keulahiran Nabi Muhammad, Nabi tanyoe Nabi Muhammad nyang peugah, "La faqra liman tasaddaqa." Wallah, kata Rasulullah. Nabi geumeusumpah, hantom geumeusumpah Rasulullah, tapi uroe nyan geumeusumpah, "Wallah, la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, orang bersedekah tidak pernah papa dalam dunia. Neujok ju. Meuraya-raya ju puléh. Mah na ikhlas bagi ibu. Bèk tacok pahala bak ikhlas, cok pahala bak peurintah Allah. Peue peurintah Allah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Berinfak olehmu. Wajéb peurintah Allah, berinfak olehmu. Hana ikhlas, hana masalah. Lagèe ureueng seumayang hana khusyuk na. Ilôn hana kuseumayang, peugah hana khusyuk, mah hana khusyuk peugah hana seumayang, geupeugah idong bumi hana khusyuk desya teuh. Hai, bèk neujak preh khusyuk meunyo geutanyoe bangai. Seumayang aju. Mah hana khusyuk bagi, adak hana khusyuk geubri pahala lé Allah. Ureueng seumayang hana khusyuk geubri pahala saboh. Intang teuh pahala. Kita mendapati pahala karena sudah menjalani perintah Allah. Aqimis salat, dirikan salat. Nyang gèt, salat nyan nyang berfungsi keu udép tanyoe dunia dan akhirat, salat nyang na khusyuk. Boh pajan khusyuk, oh, watèe ka biasa. Meunan cit ikhlas, watèe ka gadôh kriet. Pajan gadôh kriet, watèe lheueh tapeusahom. Geutanyoe biasa tameuseudeukah seujuta, nyan 100 ribèe pun hana takira. Nyo kan? Na ureueng lakèe péng bak geutanyoe, hai neubi péng 100 ribèe. Tanyoe biasa nyan ureueng lakèe-lakèe bak geutanyoe seujuta. Ha. Péng nyang jiteubiet bak geutanyoe nyan, sa ureueng lakèe seudeukah teutap seujuta tanyoe. Tiba-tiba na ureueng lakèe péng 100 ribèe bak geutanyoe, nyan lagèe tapeuteubiet siribèe. Nyang keu nyan teungku nyang na pahala karena ka biasa. Jadi ngon ék tameuseudeukah seujuta bagi, paksa droe bak 10 juta. Geutanyoe 10 juta ék tameuseudeukah, ci paksa sigoe, boh dompet-dompet, jok ATM nyu. Meusikrek. Kon keu gob teungku, keu geutanyoe. Bèk sampai lheueh maté deungoe dia peugah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ya Allah, nak mah hana maté ku ilèe, nak meuneubi watèe siat keu, ya Allah, neupeuudép lôn, neupuwoe lom donya, ya Allah. Ho keuneuk jak donya peubuet keu, barô kawoe ku kajak lom keudéh. Fa asaddaqa, ku nak meuseudeukah, ya Allah. Teulat that teukeujot gagoe. Ureueng-ureueng nyang ka maté teungku geulakèe woe u donya kon geunak seumayang. Ureueng nyang ka meuninggai nyan ma tanyoe, yah tanyoe, keuluwarga tanyoe, syedara tanyoe nyang ka meuninggai, mereka kepingin kembali ke dunia bukan untuk menunaikan haji, tetapi yang meutuléh dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, kalau Engkau tidak mencabut nyawaku sekarang, tempokan kematianku, ya Allah. Untuk apa? Fa asaddaqa. Aku ingin bersedekah, ya Allah. Keupeue kamoe sedekah? Wa akun minas salihin. Ngat jeuet lôn ureueng nyang bahagia udép dunia dan akhirat, ya Allah. Ngat jeuet lôn ureueng nyang jroh, ngat jeuet lôn ureueng nyang seunang. Hai syaram tuah. Watèe tapeugöt meulasah, maksud ka lheueh meulasah kan. Nyan peugöt geutanyoe nyan, peugöt ngon putra, ngon peutahop, peutahop. Gét peugah-peugah sama jih di gampông, ngon peutahop, peutahop. Pahala nyang iseumayang ureueng dalam meulasah, iseumayang ureueng dalam meuseujid nyan, sigohlom geujok pahala keu ureueng seumayang, awai geujok ilèe pahala keu ureueng po péng. Meunyo hana péng geutanyoe, hana jadeh ureueng seumayang inan. Allah Taala hana zalim. Geutanyoe tacok pahala nyang nyan. Watèe ka ramé-ramé ureueng ibadat inan, singoh göt keudroe awai tanyoe. Bacut-bacut göt nyoe, kon deungon spontanitas. Mulailah. Ha, meunan cit lam peukara BMU. Meunyo teukeudi neutanyong kiban BMU, neubuka lé BMU pusat, nyan inan leumah program. Nyang teungoh neupeugöt lagèe nyoe putra biya. Nyoe nyang teungoh takeureuja rumoh ureueng gasien umat Nabi Muhammad nyang alamat di Kuala Simpang deungon nomor urut rumoh 093. Berarti nyang ka tapeugöt ngon rumoh BMU 93 boh. Pat-pat Abiya nyang ka tapeugöt, nyang ka tapeugöt meunyo neukalon inan bak BMU mupat alamat mandum. Neubuka link, neutuléh BMU Pusat, neutuléh bak Facebook, meutuléh BMU Pusat, nyan mupat alamat-alamat rumoh. Nyang paleng le rumoh Pidie, nyang paleng le rumoh Aceh Utara, Aceh Timu. Di Bireuen Abiya, di Bireuen barô na hai syara meutuwah, nyan 93 boh rumoh nyang ka teubangun walaupun ala kadar. Orang yang tak punya di mata mereka istana. Teutangieng teungku hai peue, meukiôh di tanyoe hana hi. Rumoh nyang tapeugöt lawét nyoe, nyoe na rumoh nyang 94. Rumoh nyang imé malam ie raya lôn beurangkat. Lôn beurangkat keunoe tanggai 2. Malam tanggai 3, ie raya idéh Aceh. Salah saboh rumoh nyang reuncana tapeugöt. Lôn peugah bak ureueng nyan, neupreh hai syara meutuwah, lôn ci jak ilèe keudéh u Jawa, lôn musyawarah ngon syara idéh Jawa, rumoh aneuk yatim nyoe tapeugöt. Rupanya Allah Taala hana geupeupreh tawoe. Malam nyan di ie raya, rumoh aneuk yatim nyan dimé lé ie. Pat lokasi ya biya? Di Peunteut, di keudè Peunteut. Man kiban ka rumoh nyan, alhamdulillah, ka geutanggong jaweueb lé ureueng Kalideres. Berarti rumoh nyan nyoe teungoh tapeugöt. Rumoh pakriban kon permanen, semi permanen. Ha, rumoh di teungoh diplek. Ha, ataupun ka tibot. Ha, ikat bata bacut. Nyan hana dapu. Meunyo na dapu berarti 40 juta. Cuman lé ureueng di syedara tanyoe nyang na idéh di Seumanan Kalideres, ka neupeugah, "Abiya tapeugöt sampai na dapu. Kamoe mita péng inoe peutrok 40 juta." Óh lheueh nyan rumoh nyang seulanjutnya nyang tareuncana, rumoh yatim piatu nyang na di Bungkah, mak ngon ayah jih meuninggai dalam rantô. 2 buleuen lheueh meuninggai ayah, meuninggai mak nyang meutuwah nyan. Dari Batam geupuwoe keudéh u Aceh Utara, geupuwoe u Bungkah, Bungkah Krueng Meuné. Lhèe boh aneuk yatim nyan, yatim piatu nyan tujoh droe. Lhèe droe ka lôn cok keu lôn, peuet droe treuk. Nyang ladôm na geujak beuet di gampông, nyang sidroe nyang kakak jih tinggai geupeungon nèk. Nyan kon rumoh tok payah peugöt, tanoh-tanoh payah bloe. Barô na laporan, karena na nyang ka lôn kheun, rumoh mualaf. Mualaf nyan na aneuk yatim saja nyan. Linto gobnyan meuninggai sibuleuen teungoh nyang ka u likot. Rumoh tan, iduek bak rumoh gob. Pat alamat Abiya? Alamat gobnyan di Padang Tiji, daerah Seukeum Brok, Simpang Meurabo. Meunyo na ureueng Padang Tiji inoe neuteupat, ataupun meunyo droeneuh ureueng Garot neuteupat Simpang Meurabo, dan Seukeum Brok juga neuteupat. Meunyo memang na droeneuh lam kawan nyoe neuteupat, meunyo teukeudi hana göt neupeucaya, telepon u gampông Seukeum Brok, neutelepon keuchik, nomor keuchik na bak lôn. Nyang lôn keuneuk peugah, awaknyan hana tanoh. Man barô beurita geutelepon lôn lé tuha peuet, "Abiya, alhamdulillah nyoe tanoh ka na. Rumoh pakriban?" Lagèe nyang ka lôn meujanji, neumeudoa meumudah raseuki geubri lé Allah. Watèe lôn peugah haba idéh di Jawa, ngon ureueng nyoe beuna nyang tangani, nyan teungku double nyang payah tatangani. Nyang peurtama tatangani masalah mualaf, nyang keudua masalah aneuk yatim. Ka lheueh na ureueng peugöt rumoh nyan, Abiya. Rumoh nyan gohlom na ureueng nyang kheun. Meunyo neukheun lé ureueng droeneuh, tamusyawarah siat treuk. Hana péng uroe nyoe hana masalah, tacatat na nilai. Bak soe neujok péng, nyoe uroe nyoe tapeugét pergerakan PMU pertama inoe di Pondok Labu. Maka neuseutur péng, neuseutur péng ubé-bé na mudah. Hai meunyoe takheun 1 juta sapo, 60 droe geutanyoe ka lheueh rumoh. Tapeugét nyan permanen. Oh, bèk tapeugét semi, bèk tapeugét permanen, semi permanen 30 juta. 30 droe 1 juta, 1 juta sapo. Leubeh péng cara meutuah. Meunyoe ka meusapat, lôn jok nomor rekening BMU pusat. Geukirém lé gurèe nyan treuk keudéh, tacok péng nyan, tapeugét rumoh mualaf ngon aneuk yatim nyan. Nyoe keuputosan bak ulôn droeneuh. Nyoe untuk pergerakan pertama. Meunan kira-kira dalam bayangan BMU. Kon na neunieng bak Facebook tiep malam lôn hue céléng. Nan teuduek meurumpok péng lam simalam, weueh dan malèe lôn kadang. Tapi kumita péng nyan bukan keu aneuk yatim lôn. Ilôn han siap lé peugah-peugah ata nyan ka beu-o ku. Lôn uroe nyoe ka depresi, neumeudoa bèk stres ku. Tiep uroe teungku kukalon ata-ata that. Bahkan watèe ureueng pakat hantom aneuk yatim lheueh kuyue nyoe ka han kutanggong jaweueb. Watèe lôn jak meunyoe berhadapan dengan aneuk yatim ikeue mata lôn sama ngon aneuk yatim Hidayah, na nyang don pikeran. Lôn teungoh bayang kehidupan, ôk mirah, bajèe dibeukah. Dan nyang nan aneuk yatim lagèe nyan, mana tau peureumeun? Bèk nyan teungku nak tanyong bak lôn. Droeneuh jak keunoe gara-gara bajèe beukah sampoe jih gampông. Nyang bèk nak peugah kon. Neujak keunoe neujak meurantau, droeneuh aneuk yatim duek. Aneuk ureueng gasien. Neujak keunoe ngon luweue puntông ngon ampéng neuh. Ata nyan mantong lagèe thot, bèk neupeudaleh po nyoe, peudaleh po jéh. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Hari ini kita diam, tidak mau berbicara, tidak mau menyelesaikan masalah mereka. Tapi Allah akan mempertanyakan bak geutanyoe, kiban tanggong jaweueb tanyoe keu aneuk yatim ngon fakir miskin nyang na dalam dunia nyoe. Hana tatanggong jaweueb teungku singoh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, hana arti ibadat geutanyoe meunyoe tanyoe mantong tatiek-tiek boh aneuk yatim. Aneuk yatim nyan ureueng tiek-tiek boh aneuk yatim pengkhianat dalam Islam. Han tamong syeuruga teungku. Kheun Jibril, "Fawailul lil ladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Yang memenuhi neraka wailun adalah orang yang beriman kepada Allah. Apa kesalahan orang beriman sehingga masuk dalam neraka? Wa lam yuqda biqadaillah. Mereka tidak mau menunaikan perintah Allah. Allah Taala geupeugah, "Bèk katiek-tiek boh fakir miskin. Idroe keu gasien keutit, lôn tukang peukaya. Kutiek droe keu teungoh lam nuraka." Bèk teujadi ata nyoe syedara meutuwah. Man le that peue gob biya neujok bak kamoe. Hai bang meutuwah, syedara meutuwah, hana le peue lôn peugah ceurita. Meunyoe rumoh aneuk yatim di Padang Tinggi neutanggong jaweueb lé ureueng droeneuh, berarti nyang neutanggong dua boh masalah. Nyang peurtama, talindungi mualaf. Bèk iwoe bak thon nyoe. Kan ka lheueh na ceurita nyoe bak ureueng droeneuh kah? Si Samsul Bahri nyang murtad jameun. Pat jih uroe nyoe biya? Sajan lôn. Neucok lé Haji Uma, geupuwoe keudéh u Aceh, han item duek bak dayah-dayah laén, ipiléh dayah lôn. Woe jih u Ruhul Mudi. Pat murtad jih inoe Jakarta. Pakon alasan hidup sebatang kara, karena kesakitan dan kelaparan, kon hana tabantu lé geutanyoe, lôn hana peusalah ureueng droeneuh, hana ipeugah droe ureueng Aceh. Kadang hana tateupat lé geutanyoe Jawa nyoe luwah. Udeb bak binéh jalan, teungeut beurangkapat, ka kuneng sakét. Ipiléh ié gob boh bak jalan, ijieb, dudoe icok lé gob, ipeuubat, ipuwoe u rumoh, imé bak gereja. Ka iteubiet lam Islam watèe nyan. Dudoe peusyahadat balek inoe, walaupun kali meusumpah-sumpah han itamong lé dalam Islam. Nyan bèk neupeusalah ureueng nyan, nyang bèk neukheun ka seutôt, ka tak, ka dikon, putra na dari perjuangan geutanyoe sehingga tak tham gob. Nyoe keu nyoe efek, nyoe na tanyong bak lôn. Boh ka biaya droe putra that neukara teuma neujak santôn aneuk yatim leubeh nyoe. Nyang peurtama lôn le desya lôn. Lôn jak santôn awak nyoe, ureueng jak gusuk-gusuk ulèe aneuk yatim geupeuampôn desya lé Allah. Saya manusia banyak dosa. Lôn mohon bak Allah Taala beugeutueng lôn singoh lé Rasulullah karena ka lôn peubuet ubé-bé ék. Lôn bela ureueng gasien, ubé ék lôn bela. Tapi sidroe lôn han ék, lôn juga ureueng gasien, lôn aneuk yatim, lôn ureueng gasien. Lôn mupakat ramé-ramé ngon ureueng droeneuh. Watèe ka ramé teungku tanyoe hana jadi gasien lé. Wa anfiqu ala ma razaqnakum, bèk teukeujot singoh. Bèk sampai singoh watèe ka meuninggai baru teukeujot. Meunyoe ka icok lé gob gohlom teuntèe item jok lom keu geutanyoe. Bak aneuk teukeujot, gohlom teuntèe aneuk nyoe item meuseudeukah. Lôn peubuet nyoe teungku ya teuk. Le ka teujadi, ibeudôh gob jak peugöt rumoh ureueng gasien. Hana trép keumudian ureueng nyan ka geuteubiet dalam Islam. Nyang ka lheueh sigah. Kan trok beurita keunoe. Hai bak media ituléh. Karena teuingat tanyoe thon nyang ka u likot, salah sidroe warga Aceh dari Langsa. Ya kan? Nyang gobnyan geuboh agama, geuteubiet dari Islam, geutamong dalam agama baru, pat, hai baru bagaih nyan? Di Medan. Apa alasannya beliau masuk dalam meninggalkan kepercayaan iman dan Islam, naudzubillah min dzalik? Karena terlilit dengan rentenir. Rentenir nyoe teungku péng gob, oh, péng simpan pinjam nyoe ata gob. Ijeubak ureuëng Islam. Keupeue watée ka le utang deungon ipeugah, hana payah bayeue lé utang nyan. Ka kubah nyan ju keudeh. Utang kah kupeuré, ka kubah agama keuh. Ka ipeugah. Sampai pajan teuma nyoe tanonton ideh? Sampai pajan? Ék na tanggong jaweueb tanyoe keu agama Allah. Dubna tatem korbankan ata nyang na bak geutanyoe demi menyelamatkan agama Rasulullah. Rumoh ata bunoe. Man ata rumoh aneuk miet yatim ibu kah, soe tanggong jaweueb, Abiya? Nyan ka geutanggong jaweueb lé ureuëng Priuk. Berarti malam Hamèh pengajian di Priuk, lheueh beuet duek-duek siat, ureuëng nyoe geumeuripée-ripée péng, ha, lé Bang Saimi geuhôi anggota nyoe. Ha, neupeugah pengumuman, maka malam nyan tuléh bak buku, péng nyan gohlom geujok bak lôn, teungoh geupeusapat. Alhamdulillah, 'et malam nyan iteubiet péng 47 juta. Geupeugah lé ureuëng nyoe, rumoh nyan, rumoh nyang na di Bungkah, Abiya, terima kasih ka neumé beurita bak kamoe. Insya Allah, rumoh di Bungkah nyan kamoe tanggong jaweueb. Meunyoe ureuëng droeneuh neutem tanggong jaweueb rumoh di Padang Tiji, alhamdulillah that. Meunyoe man saboh, Abiya, hai kamoe tanggong jaweueb, ubé ék syarat droe. Ubé ék. Malam baroesa, malam Jumat beuet di Cikupa. Lheueh pengajian, duek peugah-peugah haba. Alhamdulillah, bak uroe malam, bak uroe nyoe, lôn bunoe nyang jak intat lôn keunoe dari Cikupa, na Teungku Haji Taufik ngon Bang Noh. Kamoe juga ka lheueh meusapai Cikupa. Nyang ka na bak malam nyan, 11 juta 900. Ha, dan uroe nyoe ka lheueh neupeugah, Abiya, nyoe péng 11 juta nyoe pakriban? Ku kamoe jok aju bak ilée lôn keubah, lôn peugah, neukeubah aju ilée. Ha, karena malam nyan nyang ka teukumpul bak jamaah dubnan akan geukumpulkan, geuilah daya, geuusaha beuna meusaboh rumoh. Lôn teungku, meunyoe untuk pribadi gohlom kulakée. Meunyoe leukeudi lôn lakée pribadi pih uroe nyoe meuseu, nyoe meucakap, kumeureumpok pribadi-pribadi ngon ureuëng droeneuh. Walaupun hana lôn turi, meuseu meucakap, kulakée péng bak droeneuh bang uroe nyoe sijuta neubi kah? Lôn guna woe, bang neubi péng sijuta, guna woe bang. Hai, ka padub ploh thon droeneuh duek inoe uroe nyoe barô meureumpok ngon lôn. Lôn lakée, neupeu-utang jeuet neubi jeuet. Ét sijuta sang meunyoe lôn lakée hana neupeu-utang. Abiya nyoe pat na seudeukah bak lôn biyong sijuta. Neubi syedara meutuwah. Tapi hana kulakée keudroe, kon keu awaknyan, kon keu lôn kulakée. Keu aneuk yatim nyoe. Keu syedara geutanyoe, bék sampai reuloh deungoe. Lôn cok aneuk yatim-yatim nyoe lôn puwoe u dayah, walaupun kadang-kadang teupaksa brat lôn. Hai 4 juta peureulée péng siuroe teungoh hana kutupat cok ilôn. Tapi Allah Taala kaya gohlom deuk pih. Na keu jajan bacut-bacut sapo tiep uroe, na bu bacut-bacut sapo, na eungkot pih sapo hana lôn bi, hana lôn bi eungkot masen lom keu awaknyan. Geubri lé Allah Taala. Nan tukon bak ilôn hana kutoh tham lé ureuëng bak meukat sabé. Watée kupareksa awak meukat sabé lé nyoe aneuk yatim deuk-deuk droe. Dasar jih aneuk yatim, hana haleue laén bak mata kareuna mak i rumoh sakét. Keu lheueh buet item jak meukat ata hareuem, risiko lam donya tameupeunjara, uroe kiamat tameunuraka. Siapa salah? Kitalah yang salah, membiarkan mereka dalam kesusahan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sampai dengan kapan kita akan menjadi pengkhianat dalam Islam? Maka mari geutanyoe tataubat bacut-bacut sapo, tataubat dengan kezaliman, kesalahan geutanyoe. Uroe nyoe yatim aneuk gob susah, gob teungoh akan yatim geutanyoe dan akan yatim aneuk geutanyoe. Tameudoa bak Allah, semoga Allah Taala melindungi geutanyoe dan keluarga geutanyoe daripada fitnah yang menghancurkan dunia yang penuh dengan kekejaman, dosa yang telah kita lakukan dan berkepanjangan. Saudara meutuwah, ka seb teungku takalon cobaan-cobaan nyang geujok lé Allah. Pakon bala uroe nyoe hana habéh-habéh. Barô nyoe Jawa ka gempa. Alhamdulillah, hana nyang korban jiwa, hana nyang korban harta. Itu peringatan, saudara meutuwah. Pakon teujadi gempa? Karena ureuëng meukat le nyang brôk akai. Barô jih gempa phon geujok keu kaum Nabi Syu'aib. Peue salah kaum Nabi Syu'aib? Kaum Nabi Syu'aib 90% ureuëng jual beuli, ureuëng meukat. Nyang meukat, meukat barang payah timang ipeubuet céng. Nyang payah sipat ipeupaneuk batée. Ka lheueh geupeuingat lé Nabi Syu'aib hai batée. Dudoe geubri geumpa lé Allah. Teungoh malam trok geumpa, lham rumoh geukeubah tampông lé Allah. Ureuëng sigoe ngon rumoh lham nyang taneuk hana meurumpok teubiet hingga ngon uroe nyoe meusidroe. Nyan kaum Nabi Syu'aib, ci buka dalam sejarah, ci buka dalam tafsir. Allah neubri ié banjir, neupeuék ié macam-macam. Keu kaum Fir'aun jameun ka lheueh geujok. Kaum Nabi Nuh dumna geupeuék ié lé Allah. Banjir nyang berkepanjangan nyan peue salah? Karena orang menyepelekan agama. Uroe nyoe le ureuëng peukabeh ulama, le ureuëng peukabeh agama. Ngon peue dipeukabeh? Dihinakan hukum Allah, dihinakan, direndahkan haba para alim ulama. Geupeubanjir lé Allah. Salah kaum Nabi Nuh, irudah ié babah ateueh Nabi Nuh, ijak toh ék lam kapai Nabi Nuh. Uroe nyoe ureuëng ka geuanggap ureuëng nyang berbicara agama najis mereka. Nyoe masalah. Meulham teuh nanggroe. Di Aceh ka lheueh banjir, malam baroe ka banjir lom. Bah hana banjir, baroe ka banjir. Keudè Beurandeh Alue, Ulèe Glé, gohlom na banjir. Tapi malam baroe, malam baroesa di Beurandeh Alue, ié lingkeue jalan. Gohlom baroe. Hana banjir inan. Teuma peue inan le that desya kon. Geujok lé Allah Taala. Pajan thok ié bak masa Nabi Nuh. Neuwoe inoe neubuka Quran, neubuka surat Hud. Ayat 40, meunyo hana salah lôn, meunyo kon 40, 44. Allah neupeugah watée geupeuék ié keu awak Nabi Nuh. Ka bunoe geukheun lé Allah Taala bak langét, "Ya sama, amtir ma'aka." Hai ujeuen, hai langét, ubena ié nyang ka kakubah hai kah, nyang ka kukubah bak kah, peutreun mandum. Meuka ié, ubena ié peutreun. Gét ya Allah. Dudoe geukheun lé Allah Taala bak bumoe, "Ya ard, akhrij ma'aka." Wahai bumi, keluarkan air yang ada dalam perutmu. Gét ya Allah. Beudôh malaikat geubuka kunci ié, sabab mandum na soe jaga, na malaikat meujaga. Iteubiet ié dari lam tanoh, itreun ié dari langét, lham donya nyoe. Watée ka lham donya, padum treb? Lam saboh seujarah 40 uroe, 40 malam. Ié raya ngop donya. Nyang tinggai udra, nyang tinggai adalah Bukét Judi. Nyan Judi nyan bék judi bahasa nyan. Judi nan gunong. Wastawat alal Judi, bersandarlah kapal layar Nabi Nuh beserta umat dan binatang nyang na lam kapai Nabi Nuh, wastawat alal Judi. Bersandarlah itu kapal di atas Gunong Judi. Pat Gunong Judi nyan? Gunong Judi meunyoe dalam sebahagian ulama tafsir, posisi Gunong Judi di daerah Irak. Berarti tinggai kapai Nabi Nuh, dudoe tinggai di ateueh gunong nyan. Ijak kapai keunan nyan nyang hana lham, nyan keuh inan beusandar kapai. Salah, meunyo na ureuëng peugah kapai Nabi Nuh baroesa ibali rupa nyan peudeh tu. Wah, pakai. Hai bai peugah inoe daerah nyoe, na mi peugah ideh jai-jai padang lembu nyang peudeh baju. Hai tawa gampông tanyoe, jai gampông tanyoe keu seujarah. Ah, watée ié hana lé banjir nan teupeu geukheun lé Allah, "Ya ard, abla'i ma'aka." Wahai bumi, telan semua air itu. Gadôh ié ilôp lom. Nyan kan gara-gara elit ureuëng keurija. Bék nak pike tanggul ka lagak ipeugét. Bék nak pike lé geutanyoe göt ka raya-raya iku. Peue pasai? Uroe nyan itambak laôt bak ié. Na ingat neuh. Hana ni gampông tapi na neukalon bak TV. Tanggul peumeucah ombak 3 mita, ié 30 mita. Peue talawan Allah Taala mumang? Nyang keujeuet manusia nyoe terlalu manja pula. Geukheun bak langét, "Ya sama, wahai sama, aqli'i ma'aka, hentikan hujan itu." Nyang tenggelam bak watée nyan soe? Qaumat zalimin. Siapa itu orang yang zalim? Orang yang berbuat salah, tahu salah, tetap mereka lakukan salah. Ka tateupeue lé geutanyoe kriet nyan hareuem, tetap tapeukriet droe teuh. Ka tateupeue nyan desya, tetap tapeubuet desya. Nyan geukheun zalim. Cara taubat adalah dengan memperbanyak ilmu agama. Semoga pertemuan geutanyoe bak uroe nyoe tapadai nyoe, nyoe watée pih ka peutrok, hanyoe ka poh 4 kuri 15. Ha? Bah bak watée laén tapeugah lom, kon tapeugah na meutia-tia, tapeugah bacut treuk lé sekarang. Idron ton, oh, da ureuëng droen payah meuteumimpan nyoe, ilong pih payah lôn teubiet. Dari sinoe mungkin. Hai meunyoe hana macet-macet bagah trok. Meunyoe macet kadang maghrib trok keudeh. Lheueh maghrib trok malam acara di bukon di Cibinong. Maka dalam hal nyoe, dalam kesempatan nyoe, di mana ada kekurangan dan kesilapan, kejanggalan daripada pribadi lôn, lôn lakée meu'ah terhadap sikap hai nyang neuharab lé ureuëng droe bak awai trok, tetapi meu'ah beurayeuk syedara meutuwah, bunoe lheueh tuboh bak lôn duek teungeut lôn siat. Geupeugah lé ureuëng nyoe bah tadi ka dia. Karena hana geuéh. Jadi bunoe nyang jeuem poh 10 baru jaga, peugah-peugah persiapan. Nyang rencana memang poh 12 bak trok lôn bunoe. Nyoe meu'ah beurayeuk, karena keusoran nyang na bak lôn. Berarti pesan yang terakhir, lôn lôn woe keudeh, lôn meudoa, inoe lôn meudoa, ureuëng droe lôn meudoa keu lôn, lôn lôn meudoa keu ureuëng droe. Meunyoe cerita nyang na lakée di gampông, cerita dari lôn na aneuk yatim sajan. Meunyoe droe ingin bergabung, jeuet tapeugah haba bak lé indra, na telepon. Nomor HP lôn na bak gurée na lakée. Jeuet kamoe telepon ma biya, insya Allah Taala selama jaga na api sajan sabe lôn buet. Bék neukira-kira mengganggu, hana mengganggu lôn. Nomor HP lôn 08526091500. Barangkasoe jeuet cok. 0852, meunyoe na nyang tuléh, tuléh, hana peue-peue. Kadang-kadang poh padub biya jeuet telepon, ilôn meunyoe malam sampai ngon beungoh jeuet telepon. Meunyoe poh 9 beungoh bék telepon, kadang ka gadôh kusiat. 08526091500. Nyan nomor telepon, nyan nomor biya. Alhamdulillah, Bapak. Sehat. 08526091500. Ya, teukeudi meunyoe memang na barangkapeue nyang neuneuk teumanyong ataupun tamusyawarah, kadang jeuet tameutuka-tuka pikiran, neu-WA, neupeugah pat alamat, insya Allah Taala, eunteuk lôn simpan nomor droe. Maka di ateueh kekurangan dan kejanggalan, nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Bék neumeudawa-dawa inoe lam rantau, neumeujeuet-jeuet. Nyoe lakée meu'ah, ka kuat naseuhat droeneuh. Haba ilôn peunawa u gampông, meunyoe kon ureuëng jameun, hai aneuk, nyoe ilôn ka kuat woe, bék ka meudawa-dawa, ka ngieng-ngieng adoe keu nyoe. Ka meunan geupeugah. Ha, meunyoe ureuëng jameun meunan geupeugah. Nyoe ilôn ka kuat woe, bék ka meudawa-dawa, bék ka meupaké-paké malée teuh, ieu lé gob. Ha, ka ngieng adoe keuh, ka kalon syara keuh, nyan meunan haba ureuëng jameun. Meunan kira-kira. Maka semoga geutanyoe ureuëng nyang tidak melupakan pesan orang tua, jak barangkaho, duek barangkapat, agama ngon adat bék tatuka. Nyan haba nèk teukeurojih. Meunyoe patah lueng lasah ikat ngon awé lilin, ata nyang kana peugét ka papah hai meutuwah, cukup susah bak kamita laén. Ha, bék tatuka-tuka, tanyoe lagée droe teuh. Tamulé ju lagée biasa. Semoga untuk thon ukeue meunyoe na panyang umu geubri lé Allah. Ha, mandum geutanyoe dan meunyoe na keuseumpatan, ilôn pih lôn langkah tapeugét maulid thon ukeue beuka bak meulasah. Nyan harapan bui lôn. Lôn woe dari sinoe karena Allah lôn peugah, lôn pakat ngon adik-adik yatim piatu, fakir miskin dan aneuk-aneuk miet beuet nyang na idéh hidayah. Lôn pakat meudoa ramé-ramé, beumudah urusan ureuëng droeneuh, neujak bayeue yum tanoh mubagah. Nyoe roh mantong ipeubloe, kadang ukeue han ipeubloe lé lipoi, kadang ukeue ipeumeuhai. Hana tanoh lé, hana péng geutanyoe lé. Meunyoe keuputosan ka bulat, neujak bloe, meunyoe ka lheueh na notaris, neupeugét bangunan. Seumoga tajak thon ukeue, lôn langkah meunyoe na panyang umu geubri lé Allah, tameuduek-duek, tameuseulaweuet, beuka bak meulasah barô. Ini adalah cita-cita. Insya Allah, semoga Allah mudahkan segala urusan. Allah neujaga geutanyoe, neujaga persatuan geutanyoe, baik di dunia dan di akhirat. Meusaudara di dunia, beujeuet keu persahabatan singoh uroe kiamat. Artinya saling berbagi syafaat untuk membantu terbantu tatamong dalam syurga. Bék ngon lam donya jeuet keu dawa uroe kiamat, bék meunan. Meunyoe meungon, meungon donya akhirat. Inoe lam donya beugét, ngat gét uroe kiamat. Bék peugét masalah lam donya, kalau kita tak kepingin bermasalah uroe kiamat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته